Wel, mae'n edrych fel bod y Gwanwyn yn dod. Ni wedi gweld yr haul yma yn Strasbourg ac yng Nghymru hefyd. Ac dyn ni yn dechrau edrych mlaen at fuddsoddi yn ein economi i greu swyddi, i trio troi pethau rownd o'r diwedd. A dyn ni wedi bod yn trafod hynny yma yn y Senedd yn Strasbourg. Ond mae yna beth dyle poeni ni yng Nghymru ynglyn â'r holl biliynau mae'r Comisiwn Ewropeaidd yn mynd i fuddsoddi yn yr economi. Mae canran ohono fe yn cael ei dynnu i ffwrdd o'r arian ymchwil mae adrannau yn ein prifysgolion ni yn defnyddio ar gyfer datblygu prosiectau nhw. Mae e hefyd yn tynnu arian i ffwrdd o rhai o arian trafnidiaeth. Felly dwi wedi bod yn gweithio yn galed i newid hynny, i wneud yn siŵr bod yr arian ar gael y fuddsoddi, ond bod ein prifysgolion ni ddim yn colli mas. Mae hynny yn bwysig iawn. Dyn ni hefyd wedi bod yn trafod trafnidiaeth. Dyn ni yng Nghymru, mae gyda ni ddigon o broblemau wrth gwrs gyda'r A55 a'r M4 a'r hewlydd trwy gydol y wlad. A hefyd dyn ni eisiau buddsoddi yn ein reilffyrdd, trydyneiddio reilffyrdd. Felly mae pethau fel stopo'r lorïau enfawr rhag ddod ar ein hewlydd ni yn bwysig iawn. Dyn ni eisiau gwneud nhw yn fwy saff, ond dyn ni hefyd eisiau buddsoddi mwy i wneud ein rhwydwaith trafnidiaeth yn llawer mwy effeithiol. Dyna beth dwi wedi bod yn gwneud, yn cydweithio gyda aelodau eraill yn y Senedd i wneud yn siŵr bod y polisïau yn addas i Gymru, ond hefyd bod yr arian ar gael i Gymru i wella ein hewlydd, ein rheilffyrdd, ein amgylchedd, ein cymunedau ni.